Diprofobia kgaolo ya leshome. Kgetlo la temaneng ya pele. Diprofobia tsa Salomone. Ngwana ya hlalefileng ke Thabiso ho ntatae, empa ngwana ya lewatla ke Mapalesa pelo ho mmae. Maruo a fumanwang ka bokgopo ha ana moeno, empa ho loka ho qobisa lefu. Jehova a ke a tlohella motho ya lokileng tlala, empa tse labalabelwang ke e mobe o mo hlakola tsona. Ya letsoho le botswa o tla fumaneha, empa letsoho la sekgothadi le tla se ruisa. Ya pokellang lehlabula ke ngwana ya bohlale, empa ya robalang ha ho kotulwa ke ngwana ya hlabisang dihlong. Motho ya lokileng o rwetse mahlohonolo hlohong, empa lonya le aparetse melomo ya e mobe. Ho hopolwa ha mofu ya lokileng ke lehlohonolo, empa lebitso la e mobe le tla bola. Motho ya pelo e hlalefileng o utlwa keletso, empa ya beberang tsa bosawana o tla dihelwa. Ya tsamayang ka ho loka o tsamaya ka kgotso, empa ya kgopamisang metsamao ya hae o a tsebahala. Ya bonyang ka mahlo o a ferekanya, ya molomo o bosawana o ya timelong. Molomo wa motho ya lokileng ke sediba sa bophelo, empa lonya le kwahetse molomo wa ya sa lokang. Hloyo e hotetsa dikomang, empa lerato le apesa ditshito tsohle. Bohlale bo fumanwa molomong wa motho ya masene, empa thupa e mokokotlong wa ya sa utlwing. Ba hlalefileng ba ipokellela tsebo, empa molomo wa mawatla o fehla tshenyeho. Menono ya mohui ke qoboshane ya hae, empa bommadimabe ba mofutsana ke ho fumaneha ha ona.